Faly miaravatsika malagasy rehetrarehetra ny tenako Black Nadia. Te hisaotra be anareo aho. Inona ny antony? Efa 1 million de vues latsaka kely la clip slow navoaka komaly anjarantsy safidy. Mozika nanomboan'ny tantara, mozika ihany ny afaran'ny tantara. Ninina miseho zatsy mba ho leo satria mitady ahy mipakafy ahy. Fiainana efa raha mahita io. Anao artiste mi obligé zahay, surtout za mi obligé za mitandregny raseonao raha boakanao io tsy maintsy ataonay mafanafana izy igny. Afapo ve anao amy raha jiaby naseonao teto zagny manditra andra vitsivitsy na boakanao amizay koa clipnao baka ao. Afapo koa anao ve olo jiaby mifandatra akory nareo tia midriky fiaignan'olo igny, akory nareo tia magnano zegny hoe vote nareo zio io nanjary zay vahoaka ifamono. C'est juste zay tsisy jery zay faninao ato maro marary saigny, maro tsisy jery. Ambariko anao Black Nadia telo olo sarabady Black Nadia. Olo eko ama reconnaissance. Araiky mipetraka Mayotte, aroe en France, ni sarabady. Question raha tianareo zegny agnatin'ny jerinareo zegny raha jiaby nataoko igny zegny, za zegny tegna mila midriky détail à gauche à droite ny fiaignan'ny Black Nadia. Anareo diso, tsy agny tanjogny vidéo naka igny, tsy agny. Mbala hoavy za mamakafaka an'izay raha tiako volagniny amy clip miboaka. Volaniko eto koa, ty after alefako aminao Black Nadia, ravaviko mamiko, after alefako aminao, amy fitiavagna za mivolagna zegny eto, arakaraka angalanao izany. Anao io mifagny amy tansimena, zegny fomba fijeriko Black Nadia. Tsy accusation direct izy ty. Ambela ko eto levinaka ty ziska izy regninao fotona Madagasikara an'izay mety bala bonheur anao mety mbala mandry. Ambela ko eto izy ty ziska maraiza ataoko ma. Anao mifagny amy tansimena anao io Black Nadia. Exemple ameko anareo Black Nadia Anisette ou ela velogna anareo jiaby na Black Nadia na Anisette ou ela velogna na tansimena. Anisette izy koa izy fa niala sady niaraka tamy Shila. Anisette igny asa zovy olo namaniry tsy tadidiko. Fa Anisette olo fa artiste tsy niany tsy nomaly. Izy koa izy fa namorogno iranazy. Bonjour madame boss, bon dimanche. Izy namorogno iranany, je suive. Rango za tsy fanny Anisette io ndraiky za fanany. Raha tsy napafany za Anisette lela job ty fo. Zegny tsy napafany za amina le parole amy lela job ty zegny. Za zay agnisan'olo tsy fany. Azonareo zegny? Za zegny isan'olo tsy fany. Igny fo ndraiky edy tsy jiaby. Fa za tsary ny critique Anisette, za tsary nisy nino amin'ny Anisette parce que c'est une star magnaja tegna. Anisette olo viavy tsy eko andro hafa parce que karaha raha nivolaniko tsisy olo parfaite. Anisette tsary nisy problème en Facebook ty. Olo koa nampisy problème Anisette regny olo nafanafao couple anazy. Parce que maro olo star manambady impiry, misaraka nimpiry. Azonareo fotony star olombelogno. Maro lela mijabajabaka. Karaha tansimena zao ty aminakay tsy nanambady maro. Ny fahitavako izy babany zanany mialatsiny. Niala babany zanany izy nahazo lela raiky. Izy niala zay nahazo na edy. Azonareo tsy tseky tansimena refa mitovitovy taogno zay samby dady 40 ans. Tsy tseky izy ary igny. Donc i Anisette izy nahazo lela mashallah nanambady izy nifagnaja iro. Boakany Anisette raha tiana boaka eto ça veut pas dire que fiaignana nany jiaby, c'est pas la vie nany jiaby boakany Anisette igny.
C'est juste un bon exemple en tant qu'artiste. Elle est tellement bon exemple. Mande voyages à Bouakan Mercavadim. Mandem tourner ban volis comme a charvadna à Bouakan. Rang zach fanan nanzarza fanan miza est tellement tia kura Bouakan, c'est un bon exemple. Chis buzz. Chis buzz, tchak buzz, tchak buzz, tchak vulangiz chis. Malaza. Ia ni setting ta farafaranjir black na diare. Malaza ni setting. Ha? Na ula Tanarivo tia izi, ula Sisintan tia izi, ula Ivelan tia izi. Tia iza. Itan semena chen kita kunangan buzz utan semena. Melating bakazai. Nanung nangar nga stara tan semena. Tan semena ko atet nis problemo. Ni food stanchang nanto jal nan funatoni. Ichisra natoni ati chinsewati. Itan semena ko itatska ni boka teto. Fahadin rodek black na diad fatchini ding nedini boahan teto. Inga tika. Ai. Sumbara narngan kiti. Ziska jo tan semena charin vulnga zing buzza. Charni vulnga zing buzza. Ni sarka tan semena. Fa firtong ni saran tan semena bakayotska o courant enquanto ula proxis tiep fazachi ula proxis. Vutiele na eza kuizin sarka lera izin pible sarndrodek na ed. Tile vovo mi fandanja rué. Na ed lava. Arek malandi kafe ule mapatsaratsare. Chess buzz. Tika funa nganu buzz diska jo. Dek nanganov ngazmato vavin 40 ans. Nefa 40 ans zeng balampen la vite soma arakarkatie nanganov ngaz. Moyen tasmena mis. Famille mis zankas mis zaf. Chiza kanaro nefa zeng. China tambunga fien nga tasmena zeng. Charni sulnya divanari charni bokam réseaux sociaux tina den vulnga fa. Za kajom raton naruyu. Za charnaita. Ira fua forun ni arakarkaraton naro a forun. Donc bravo tasmena. Izok beshila wala vel wiz melating manung nangarnga. Inga nga sani artisti tiya konfona ka. Chifaza. Ça veut dire que shila ko fanira. Zachen kinaharengi. Wekele iran shilat nang kulankul tavadia nga. Nang kulankul taraf vavi. Yo fu iran shila. Me? Sab zing ramandalan fien nga. Ramandan. Nakala zenga dala shilae. Nefa shila chara dala. Velun tenganan. Fien nga charanan mashallah. Ninuranis char nangan bes shila na laze. Que question peut comme nom zem Black Nadia. Wa alaikum salam ma belle. Merci Kera. Zaatip kama la za tochitia no. Fotum chizaka nul fan no ze mga boka lera tia kwa vianga. Za fan no. Fazajo fan yala fan no. Fotum. Je suis Anisan Viavi, forte comme toi, mais mis limite baise. Question peut-être comme non. Balachen qui me décortique clip no za. Tranquille, ve no maïta zeul na fanon ya dans Facebook te juste bakamrana bokanom réseaux sociaux. Zengze question peut-être comme non. Limité quizi. Tranquille, ve dire no. Machar samba tave ano Black Nadia satia zahemi famun nun zahezeng malaza tiaraha mid kamfian ngano huni tranquille jerno maita zahemi famun sasa ni chimet gadenga no Aisha chima mo fatamat farani stamnete tu zen tranquille ve ano ulwarwe mirava vul pena dai miyad juste we bakam rana bokanom réseaux sociaux.
question mandemno Black Nadia. Na tsy valinao niany, j'espère que misy journaliste un jour magnapetraka question zegny mbo valinao izy. Aminaka kosa artiste zegny tokony magnapetraka fiangonazy, magnapetraka tantaranazy, magnapetraka raha itiavan'ny public izy fotony public ndro iandriandreny manokatra vavanazy. Public koa ny ala artiste fa misy ny hitako zegny public ny ala artiste fiainagnandreo misapotopoto fotony presque artiste abro presque za fa tsy jiaby ro tsisy velon-tegna hafa fa i artiste io edy. Afa-po ve anao zahay ny famono amy raha naboakanao amy réseaux sociaux ty? Satria zahay zegny minene fiainana nefa anao artiste mi obligé zahay, surtout za mi obligé za mitandregny rahaseonao raha aboakanao io tsy maintsy ataonay mafanafana izy igny. Afa-po ve anao amy raha jiaby naseonao teto zegny manditra andra vitsivitsy na aboakanao amizay koa clipnao baka ao. Afa-po koa anao ve olo jiaby mifandatra akory nareo tia midriky fiainagnan'olo igny, akory nareo tia magnano zegny hoe vote nareo zio io. Nanjary zay vahoaka ifamono, c'est juste zay tsisy jery volany sasany fa midriky balinao. Zay zegny tsisy jery leranao mandeha ndafa ty zay midriky balinao. Zay zegny tsisy jery. Question mipetraka Black Nadia. Zegny zay question apetrako aminao pour le moment am ty vidéo dimanche ty le 2 ou le 3 novembre ambaniany 2024 à la réunion ty 10h34 à Madagascar hagny 9h34 1 heure de temps décalage. Zay fanao ato maro marary saigny, maro tsisy jery ambarako anao Black Nadia telo hulun sarabad Black Nadia. Ulu eko ama reconnaissance. Areki mipetraka Mayotte, aroe en France ni sarabadi. Question nino ni nangarkano nandeni tumagny niaraka aminao ny sasany tsy zaka mivadindreo karaha fahitandreo olo lefaka tsy mandry amin'ny aligna mantsagna ny sarabady. Tsy haiko hoe kiro igny asa nipody fa zahay mbala agnatia raha hagnandefa message amindreo anareo mba nipody clip niboake nipody mbanareo igny. Donc zegny ny sarabady ny sasany niady amin'olo karaha za zegny niadivan'olo sady namaly olo niady olo. Ny sasany ni rafa meilleur camarade nani iro tsara fampisaraka meilleur camarade nanjary nisaraka ro jour lendemain c'est juste raha naboakanao. Ny sasany toria iro io nandrondrotogny tsy somasoma milanao mitory zahay magnaboaka raha mifone magaga nefa zay jiaby samby faninao tsy faninao ko zay jiaby midika amin'ny fiainana naboakanao teto ndraiky raha niseho teto tsy faninao fa samby amin'ny fangalany azy amin'ny fomba fahitavany azy. Zegny question ambelako aminao Black Nadia. Angatagna am'zagnary mbala ho lavalava iaignina amin'ty Facebook ty. Ahitavagna zay faninao mba tsy nanjary va anao nandremondrebo zahay nisy défaut va ino fa za isaso baia ndraiky zay fangalanao izy amin'ny vidéo naka jiaby tsisy raha ipodianako afara fa mbala ho istoiny zigny. Promesse amiako anao avec plaisir, avec du respect. Sana tsy nataon'olo respect teto na sasain'olo teto nataon'olo nino teto, il y a pas de souci, j'assume. Ary za mbala mpodiko ndraiky za tsy maiky izy anao fa ny raha nisy fo mila fagnazavagna
Arriva degnanao ny saraka jiaby otriny saraka obez mbala idirako izy to tsara indirako idirako izy io ty à partir ny clip nandeha question tsy maintsy apetraka karaha zegny fandehany atanky zay fany zay zegny mila lave za zao baka fa tsy faninao tsendriky fotony tsy tian'olo zegny maregny za mivolagna za faninao za zao zegny tsy faninao tsendriky andaminandreo jerinao asa iny place amiandreo za ty opaka nataondreo jaloux zay vitany jaloux zay ty lelivady ex-nao ou tsy ex-nao safanipody ex-ny revient zay ataoko izy tsendriky en par rapport clip fa tsy vavan'ny Black Nadia ny volagna possible clip igny mety farefindrevigny on sait pas zegny zay fa aminaka fo Black Nadia anao trop buzz loatra anao trop buzz loatra anao mampiady zay jiaby teto fotony zay fa tsisy jeriny makamba volagninao io ndraiky volagniny sasany misy jery eto ty anao trop nampiady zay loatra anao trop nagnaboaka raha loatra vavanay tsy ny fody ary anao tokony magnamia fagnazavagna aminay fotony zahay io maro aminay io ifamono ifampikisasy ifampiamby fotony écran fo izy io hitanao io mbala tsy ezo karakôry ataonay io afaran'izay io ifamono zay io Black Nadia ifamono zay io fa mandeha ankolankolatra agny Black Nadia karaha ataoko za tsy mankolankolatra olo ça c'est sûr c'est pas mon genre ifamono zahay io Madagasikara zao ty mbala tsendriky karakôry aia tsara beky mbala izay velany mbala za voalalohany nagnano vidéo izy koa raha ty totoy fo ifamono zay fotony isak'olo may raha tiana atao isak'olo may raha volagniny ina avy zay ifamono anao tia midriky fiainagnanana voto baka anao avoasa baba avoasa zanaka avoasa ray aman-dreny avoasa loso baka zay tio igny clipony tasmena igny efa varivariagna tagny le olo andeha tsara clipony tasmena na baka anao baka to nipody koa zay jiaby nira gauche kara lalitry mahitso zay nefa clipony tasmena igny mbala nitomagny aby ry anadako manahira nangataka zigny ry zanako sora mialatsigny manomana agnaran'olo fotony ro olo ny réseaux sociaux tsy raha ratsy nanonako agnaran-dro eto zay igny mbala sety tagny na za igny baka tsisy le tany nagnanaova commentaire fa cœur feky na marque je suis présent fotony za mbala mandiniky ny Black Nadia ato fo mbala tsendriky ny fody tsara fonaka tato amy raha tiako aviagna los koa zay igny adignanay betibety clipony tasmena igny ndray izy igny ao mbala nonga ndraiky vino igny ça c'est sûr fa izy igny ao rangolomaly ndraiky niany adignadignan' fa olo mbala amin'ny Nadia antseriky lefa tsy million de vues clipony Black Nadia niboaka igny poera aby olo draba sasany tsy 1 million de vues torigna fo nareo midrimidriky fiainagnan'olo io ala aby azoba na pa 1 million de vues clip io koa tsy zahay atsika jiaby agnaty ao ny tia ny tsy tia ny contre ny tsy contre samby to c'est normal ko izy andeha agnano 1 million de vues ndray zegny hitako hoe 1 million de vues tokony nandeha 2 millions 3 millions de vues clip igny fotony gasy firy million peuple malgasy a Madagasikara firy tsy magaga ny tasmena ry igny koa tsy andeha ko agnatin'ny 1 mois 2 mois tseriky matakatra 1 million de vues tsy magaga fotony ninana ry tsy nitady baizy izy fa mitantara raha misy raha patetiky fiainagna hoe avant téléphone nahatonga problème tsy haiko baka ziny ndray feonaka tsy agnano karaha niraiky tay koa donc sinareo c'est normal fotony tasmena fa misy faninazy manokana ry fa araiky ty tsy vitany fany fogna masony malagasy jiaby amy Black Nadia tiatsika tsy tiatsika hagny fo peu importe ny raha misy na tsara angalan'olo izy na tsy tsara angalan'olo izy agny izy io mbala tsy mandry araiky nataony buzz igny jokera igny mbala tsy vita zigny mbala tsy mandry tsara
Isanandra pagnaboaka gazety ny Facebook magnaboaka nisy son koa rekty koa. Ilehilahy igny ny samby deklara lehilahy igny tariny volagna zay ny saraka i magnangin'olo ny afatrafatra ny vangoena raiky ndraiky koa. I famony zay ty Black Nadia fotony za tsy agnambela. Avec du respect, tsy sasa, tsy stiti, afa olo za volagna zigny babako sasa ndro zanako dira ndro bako zay mifamaly amizay. Am commentaire, na am live na amin'ino. Anao ndraiky tsy maintsy tranquille anao agny pour le moment fa hoavy anao tsy tranquille. Fotony avy aminao fô mpamono zay atsika samy malagasy. Ary anao mavandy anao Black Nadia tegna tsy magnoso potika anao za fa anao mavandy magnaja anareo malagasy. Anao tsy nagnaja zay malagasy. Za malo gasy za matsapa anao tsy nagnaja zao anao tsy nagnaja zao am clip itako nazaveno soit clip faela zigny soit clip fanatao zigny fa samby nagnanakôry mba nisy fagnazavagna kely am sortra na mbola tsy hagnano vidéo zay zo zegny banjenao zay mivoaka raha olo lefaka zegny zay avy am raha tianareo viagna ry sasany mouton ato hoe tia miditra am fiaignan'olo tsy tafipetraka. C'est grave c'est grave tegna c'est grave. Koa i bezy nataonao ty tsy ako bizo tsy ako bezy i famono foza i famono zay ndafeto i fampikisasy zay io i fampikisasy koa ny Madagasikara o avy zoe fotony nagnino i bezy ty fo ataonareo hampalaza anareo nefa zahay magnantegna fa anareo ni bon exemple anareo ni bon exemple anareo ni antenegny nefa tsisy raha manjara anareo mampianatra zay mavandy anareo mampianatra zay mangalatra vadin'olo anareo mampianatra zay makorely anareo mampianatra zay raha jiaby zanakane koa mahita koa fara koa magnano koa. On vit pas normal, on vit pas tranquillité. Fotony bako zay voatia raha anareo koa mampianatra zay tia raha anareo koa mivolo fa tia miditra am fiaignan'olo anareo koa mampianatra zay miditra am fiaignan'olo. Ifamono zay io zao ifamono zegny izy ke zegny vidéo ty niany tsy ataoko lava loatra fa raha eky fo préparez-vous anareo tragno jery anareo tragno mpagnatsy tia miditra am fiaignan'olo anareo topiny paradisa fa zay miditra am motro be maro baka olo koa fa miditra am fiaignan'olo baka bien sûr tragnonany motro be fo prépare anareo fa motro be nene henitsembo koa fotony mbala tsy vita araiky ny sosohany araiky koa fa zahay zao mbala agnano dialinay tsendriky zay agnano dialinay tsendriky agnano dialinay zay baka io mirevien baka o zay tsy hidriky lera tsy hitanay maso tsy regninay karaha ataoko midriky am raha regniny sofingnay raha hitany masonay zegny izy bisous anareo bon dimanche.